Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайында орналасқан Air Astana-ның авиациялық техникалық орталығына қош келдіңіздер. Ангар канадалық жобамен энергия үнемдегіш технология қолданып жасалған. Сондықтан ангарда төменгі температурада да техникалық қызмет көрсетіледі. Мұнда инженерлер өзіміздің және басқа шетелдік әуе компаниялардың ұшақтарын жөндейді. Қазақстандық тасымалдаушының флотында 33 ұшақ. Соның ішінде жаңа буынның Airbus A320 Neo ұшақтары бар. Air Astana ТМД елдеріндегі осы ұшақтарды пайдаланатын бірінші және жалғыз әуе компания. Қазіргі авиацияда бұл ұшақтар ең экологиялық ұшақтарға жатады. Себебі отынды 15%-ға үнемдейді және ауаға зиянды заттардың шығарылуын 10%-ға қысқартады. Салон жеке ойын-сауық мониторларымен және жаңа жарықтандыру жүйесімен жабдықталған. Олар ішкі және халықаралық бағыттарда рейстер орындайды. Мысалы, Ресейге, Гүржістанға, Түркияға, Біріккен Араб Әмірліктеріне, Орталық Азияға және Қытайға.